perbuatan Allah atau gawian Allah satu. Al-jaizu bihaqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu ala wifqil iradah. Artinya Allah Ta'ala itu harus begawi, harus kada. Boleh begawi, boleh kada. Terserah sidin. Itulah sidin. Kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Nah itu kacak mati etikatkan yakin-yakin. Itu pang Tuhan nang kita kenal gawian sidin itu. Sidin terserah begawi lawan, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Pokoknya awan tuh adakah kadada kamun sidin hendak menghujanakan jadi, lading tuh adakah kadada kamun sidin hendak memagat daging jadi, itu pang sidin, itu sidin. Nah, supaya lebih sempurna lalu kedua gawian Tuhan nang kita tadi kacak bulat sudah. Sidin itu orangnya begawi, kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Nah nang kedua sidin itu gawian sidin mengandung hikmat. Nah ini pegamatan kita memaham, belajar sedikit demi sedikit agar paham dan mengerti. Artinya hikmat Allah Subhanahu wa ta'ala misalnya mengolah lalakian kita nah Allah mengolah lalakian hikmatnya ya kan, hikmatnya Allah itu mahandaki beolah akan bayi sabab lalakian. Ingatkan kalimatnya lah, pahamannya, penjelasannya supaya jangan tersalah. Contohnya lalakian atau suami itu aja, atau hanyar kawin gede. Contohnya, nah itu Allah mengolahkan suami. Hikmatnya Tuhan memang mahandaki beolah bayi dengan sebab adanya suami. Paham nggak dulu tak? Paham nggak? Sambungannya coba aku ulang lah. Allah beolah bayi, Allah mahandaki bahwasanya Allah mengolah bayi itu dengan sebab adanya suami. Sambungannya, walaupun Allah kada bergantung lawan itu suami, biar kadada suami munsidin hendak beolah bayi jadi haja. Contohnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Sekali lagi ini supaya nyaman, jelas dan mengerti, nyaman dibawa bulik kena kau guring. Artinya hikmat ialah sesuatu sebab Allah mahandaki dengan sebab itu seperti suami. Contohnya Allah mahandaki bayi itu lahir sebab suami, walaupun Allah tidak bergantung dengan itu suami. Artinya biar kedada suami, amun Allah hendak menjadikan bayi jadi haja, tapi ini kehendak Allah, sunnatullah. Allah menghendaki proses kejadian alam bayi itu lahir ada sebabnya, yaitu lalakian. Apakah Allah bergantung lawan lalakian? Ada. Biar kadada lalakian, mun Allah hendak beolah manusia jadi haja. Contohnya Nabi Isa. Bahkan biar kadada bebinian, mun Allah menghendaki manusia jadi haja. Contohnya Nabi Adam. Nah, jelas sejak dulu. Ini kita supaya pinandu banar lawan Tuhan. Jadi Tuhan nang kita sembah, nang kita Tuhanakan ini, Tuhan itu perbuatannya satu, kada bergantung apa-apa, kacak bulat,
kada begantung siapa-siapa. Bisa adakah laki kededakah, adakah obat kededakah, kawak Tuhan menyembuhkan. Adakah tukang urut kededakah, kawak Tuhan menyembuhkan kasilahu. Adakah nasi kededakah, kawak Tuhan mengenyangkan. Satu, itu keyakinan kita. Tuhan kada bergantung apa-apa dan tidak bergantung siapa-siapa, tetapi Allah subhanahu wa ta'ala khalaqal khalqa lihikmah. Allah itu mengolah melewat jalan hikmat, ada sabab. Jadi kedadak perbuatan Allah tuh nang kaya Nabi Adam diulah Tuhan, jadi kadada abah kadada umat jadi Nabi Adam, terus nama manusia kedua kaitu pulang, manusia ketiga kaitu pulang. Kada Allah mengolah alam ini melewat sabab. Imbah Nabi Adam lalu lagi lahir dari rahim Siti Hawa para manusia. Terus Tuhan menampaikan kekuasaannya satu di waktu Nabi Adam. Ndak kawa jejak Tuhan maolah manusia ini biar kadada lelakian kadada bebinian. Imbah itu ditampayakan Tuhan pulang, unda biar kadada lelakian awan jua bolah manusia. Nabi Isa diulah Tuhan. Nah, cuma aja Tuhan sunat unda, aturan unda, sistem unda, prosedur unda, bahwa unda begawi itu ada hikmat, ada sabab. Nah, paham nggak dulu tak? Jelas kah? Pasti ada sabab. Cuma kita tahu sudah Tuhan kada perlu lawan sabab. Cuma kenapa Tuhan maulah sabab? Karena itu kehendak Tuhan. Tetapi Tuhan tidak bergantung dengan itu sabab. Kada ada di hati kita memadahkan Allah menghujanakan, Allah nih menghujanakan harus beolah awan dan mendung dulu hanyar kawa menghujanakan, kada kaitu kita meyakini Allah kawa beolah bayi harus meolah dulu laki dan bini, kada kaitu etikat kita. Etikat kita Allah beolah manusia kada perlu laki kada perlu bini, cuma perjalanannya ada laki ada bini lahir bayi, ngarannya laki bini ini sabab atau hikmat atau rahasia nang cagar dibuka. Jadi bila ada laki ada bini model ketahuan Tuhan nak bolah bayi, model ketahuan rahasia nang terbuka. Bila mandong model ketahuan Tuhan cagar menghujanakan. Paham nggak? Ya Allah, ikam gak dosa ngalih nak tahu kawan tuh mati lon hidup picik hidungnya. Picik hidungnya kawan daika menangguh walaupun kada pasti, cuma itulah ngarannya sabab dan akibat. Allah beolah sabab dan memakai sabab, tapi kada bergantung lawan sabab. Arti kada bergantung, adakah sebab kadadakah Tuhan tetap kuasa bila inya menjadikan jadi. Cuma nang biasa digawi Tuhan basabab. Ikam kanyang makan dulu. Kalau ada nang keyakinan seorang yakin Tuhan Maha Kuasa, gawian Tuhan harus boleh mengenyangkan boleh kada. Hari ini unda kada makan karena Tuhan kuasa aja mengenyangkan unda. Tunggu ya, tunggu sehari, 2 hari, 3 hari, betajak jendera hijau. Innalillah. Etikatnya kada salah, kada salah. Orang itu tauhidnya bujur, ujarnya Allah kuasa menganyangi, biar kada benasi. Cumanya kada menghargai hikmat, inya kada menghargai sabab. Jadi Tuhan bolah nasi kada diharagainya. Ujar Tuhan kulo makan, haragai makanan. Minum ya Tuhan. Nah, ini pengantin tadi nah. Inya misalnya belajar sifat 20. Unda yakin Tuhan maulah bayi kuasa ditutui ataupun kada Allah kuasa mahamilakan bini unda lalu kada ditutuinya. Letakkan becengangan aja nih.
becengangan ya, becengangan itu karena mau hamil bini itu ngarannya kada maharagai lawan tumbak. Itu kada maharagai tumbak, haragai khalaqal khalqa li hikmah. Haragai pakai aja Tuhan, siap komandan. Tuhan menyuruh memakai, kita bukan menuhanakan. Tuhan menyuruh memakai, kita bukan menganggap ini benda memberi bekas. Kita udah belajar di pemulaan semalam nang mengenal makhluk toh. Zat si hamba kadang beri bekas, sifat si hamba kadang beri bekas, tapi Tuhan menyuruh memakai, siap komandan. Pokoknya jer Tuhan pakai. Itu pengantin misalnya. Lalu tang menutui sebulan batiana. Nah, ini memang kayak itu. Tuhan mengolah bayi melewat komper pemadam. Itu tetapi kita kenal banget sama Allah, pinandu banget sama Allah. Ujar kita Tuhan memang kada perlu itu, ndak tahu di Tuhan unda kenal banar lawan Tuhan unda bahwa Tuhan unda ini kada perlu lawan nang ini. Cuma kenapa jadi memakai ini? Disuruh sidin. Siap komandan. Dan segala sesuatu ada hikmat, ada rahasia, ada sebabnya, logika. Ulun kasilahu, ulun yakin nang menyembuhkan kasilahu ulun Allah jujur. Lalu saking mantapnya ulun punya keyakinan, ulun kada hendak pokoknya kecuali mendatangi Allah Ta'ala, mencari di Google nih alamat Allah Ta'ala, karena ulun yakin bahwa nang kawan menyembuhkan kasilahu ulun hanya Allah Ta'ala. Lalu ulun berkikihan mencari alamat Allah supaya nang maurut langsungnya Allah Ta'ala, karena nang kawan menyembuhkan ulunnya Allah Ta'ala. Kada kaya itu Allah dengan kita. Allah memakai hikmat, diulahlah tukang urut sebagai wasilah dan perantara, dan itu logika, sangat logika. Kada mungkin Tuhan nang mukhalafah juok ke rumah hikam. Assalamualaikum gitu kan. Jadi jika siapa di luar Allah Ta'ala, wah begentar turang hati. Mustahil Tuhan beikung datang ke rumah hikam itu kada diterima, dan mustahil pasti ada wasilah, ada hikmat, ada perantara. Siapa? Tukang urut. Ini hikmat ngarannya. Apakah Allah bergantung lawan tukang urut baru kuasa menyembuhkan kasilahu? Kada. Biar kadada aja kita tukang urut tapi nandu bener lan Allah nang mendaulah Tuhan ini, biar kadada tukang urut kuasa aja Tuhan baolah anu hilang kasilahu. Tapi inilah cara Tuhan, inilah prosedur Tuhan, bahwa Tuhan baolah tukang unda harus maharagai, maka unda datang ke tukang urut. Unda datang ke tukang urut bertindak maasih lawan perintah Allah. Kalau kan berpikir Tuhan napa di Tuhan ulun Tuhan yang menuhanakan pian, ulun yakin hanya pian yang menyembuhkan kasilahu. Pian suruh ulun ke tukang urut, ada pian ini mentes ulun aja, hendak ulun hendak lawan pian aja bungulannya gitu Tuhan. Unda menyuruh nih kada bertes-tesan bujuran datangnya tukang urut situ. Bila tukang urut tuh bergerak, unda tuh nang menggerakkan. Bila inya mau urut nyawa, unda tuh nang menolongi. Maka bila nyawa datang ke tukang urut, sama datang ke wadah unda. Bilanya sembuh dari sebab tukang urut, itu unda nang menyembuhkan. Karena tukang urut sabab dan hikmat nang unda udah. Khalaqal halqa la hikmah. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Nah, ada kita diberi Tuhan tahu hikmat lading sagan betatatak daging. Ya Allah, itu aja. Ada orang yang lebih tahu lagi pucuk memucuk, pucuk daun pisang, pucuk daun nangka itu ada fungsi seberataan. Hikmatnya cuma kita kada tahu. Nah, pucuk daun nangka, pucuk daun pisang, pucuk daun rambutan, sama pucuk menara masjid itu berfungsi juga. Ringkas kata khalaqal khalqa la hikmah. Nah, ini coba kita begamat memaham betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala satu. Perbuatan sidin kada bergantung apa-apa, tapi sidin ternyata ibadatihi bujur aja sidin tuh kada perlu apa-apa, tapi sidin memakai lawan sesuatu. Kenapa? Ya sabab pengarannya.
Ya sabab. Nah, paham nggak? Jadi bila kasilahu datangi tukang urut tauhid. Kenapa datang ke tukang disuruh? Kenapa ke tukang urut? Nang jelas dulu mendatangi Tuhan nggak ada mungkin. Nah, mendatangi hikmat yaitu sabab. Napa? Ya tukang urut. Ampih kasilahu, apakah tukang urut yang menyembuhkan? Sudah pelajaran pertama semalam bahwa manusia kada memberi bakas. Lain gawian tukang urut, tapi kita harus datang ke tukang urut. Walaupun nang maolah sembuh lain tukang urut, tapi Tuhan menyuruh ke sini. Nah, bilanya datang di sini ya Tuhan, insya Allah ringkas kata ada harapan. Begarak tangan tukang urut mengurut dasar ampih, lalu Allahnya kelihatan. Kenapa Allahnya kelihatan? Karena yang menyembuhkan kasilahu kita yakin hanya Allah. Nah, terus tukang urut ini diapain? Dihargai. Mulai pertama dipakai kita hargai dulu. Kita hargai, kita pakai, jangan disipak, jangan dibuang, kita hargai. Paman, Pak, urutakan nawakulon, kita menghargai. Lalu barang siapa menghargai harus berterima kasih. Ujar Tuhan yang menyuruh, maka Tuhan mau ucapkan unda kada terima syukur nyawa lawan unda, amun nyawa nang menghargai tukang urut kada berterima kasih lawan tukang urut. Malam yashkurin nas lam yashkurillah. Barang siapa kada berterima kasih lawan si makhluk yang dihargai tadi, maka kada diterima Tuhan syukurnya itu. Biar alhamdulillah, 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 tapi paman urutnya kada dihargai, kada diterima kasih, kada diherani Tuhan syukurnya. Nah, jadi berterima kasih lawan makhluk yang kita hargai itu adalah jalan agar syukur kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi nang kaya ikam sakit kepala cari obat. Kenapa mencari obat? Disuruh Tuhan. Kenapa jadi disuruh Tuhan mencari obat? Memakai dan menghargai hikmah. Bila hendak menatak daging, apa nang diambil? Lading. Bila hendak menyucur rokok, apa nang dikial? Ketesan atau api. Nah, mun hendak menyucur rokok misalnya mengiau anu daun pisang, itu kada tahu di hikmat, luput. Nah, hendak mengolah bini betianan sumangka dimasukkan kada mau bang, itu kada tahu di hikmat ngarannya. Nah, cari hikmat, hargai hikmat, tetapi Allah kada bergantung lawan itu hikmat. Allah tetap Allah, kita kenal banget Tuhan kita adalah bila sidin berbuat jadi adakah sebab kededakah, cuma sunnatullah telah berlaku bahwa Allah menghendaki segala sesuatu ada sabab, memakai sabab. Dari karena itu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidina Jabir bertanya, awwalu syai'in khalaqahu Allah qabla al-asya, qala ya Jabir was nuru nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Jabir, ya Rasulullah, lumpat petakun Allah pian padahakan memakai sebab, walau Allah kada bergantung lawan sebab. Biar ada sebab, biar kada jadi kuasa aja Tuhan. Cuma ulun betakon nang pian maksud sabab itu apa, nang pemulaannya bertahan ini. Nah, pian memadahkan pakai sebab tadi. Ujar Nabi, nuru nabiyyika Muhammad. Awal-awal yang dijadikan adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari karena itu Allah Ta'ala telah memberikan rahmatnya kepada nur Nabi Muhammad. Dari mulai awal dijadikan sampai sekarang, Allah selalu menambah-nambah rahmatnya kepada Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Yalah, Allah menambah-nambah rahmatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Allah ada menambah rahmat lawan Nabi Muhammad itu kada kau ditandingi sudah. Hebatnya luar biasa, harapnya luar biasa, mulianya luar biasa, mati kutu kita melawani. Itu nang kada ditambahi Tuhan. Apalagi Tuhan telah berucap unda menambahi, bisa unda tambahi terus tiap detik tiap waktu unda tambahi sampai sekarang ini. Jar Tuhan, unda selalu menambah-nambah rahmat kepada kekasih unda. Langit jadi tetap ada karena rahmat unda kepada kekasih unda. Air tetap mengalir karena rahmat unda kepada kekasih unda. Itu unda ya Tuhan yang menambahi, unda hendak. Nah, sekarang unda minta kata Allah, hai malaikat dukung gawian unda.
ujar malaikat, oh Tuhan kami mendukung, bahkan teruskan ya Allah. Jangan berstop, tambahi lagi. Lalu ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallim. Hai orang-orang beriman ya Tuhan dukung gawian unda. Siap kata orang beriman, kami dukung. Pian tambahi tiap hari rahmat kepada kekasih pian, dan malah kami ucap teruskan, jangan stop, jangan berkurang, tambahi. Maka dari karena itu, hari ini, jam ini, malam ini, rahmat kita dapat karena Tuhan menambah rahmatnya kepada kekasih. Itu semua karena berkat Rasulullah. Itu semua karena berkat kekasih Allah. Kita kumpul di sini karena berkat kekasih Allah. Kita semua berada di sini karena kekasih Allah. Allah telah menambah-nambah rahmatnya kepada kekasihnya. Kita dukung ataupun tidak, Allah begitu dengan kekasihnya. Beruntung orang yang mendukung kepada Allah. Beruntung orang yang umpat mendukung dengan Allah. Malaikat telah beruntung, kita beriman pun disuruh ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Barang siapa berkata Allahumma ya Allah salli ala sayyidina Muhammad, tambahi lagi rahmat kepada kekasihmu Muhammad, maka Allah biar kada diucapkan begitu, kipas angin tetap berputar, lampu tetap menyala, hambal tetap ada, terang benderang masjid jami karena rahmat Allah yang Allah tambahkan kepada kekasihnya. Tanpa kita ucap salawat, Allah tetap begitu dengan kekasihnya. Sekarang keberuntungan kita hanya kita dukung dan kita minta. Jadi umpat andil dapat kelebihan, kita mendukung. Maka orang yang mendukung dengan orang yang bercinta dibalas oleh Allah dengan berlipat ganda. Orang bercinta kita dukung, makinnya senang orang. Yang dibalas benar oleh Allah. Jadi rancake sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja maduduk sallallahu. Artinya tanpa sallallahu, itu Bang Tuhan sudah lawan kekasihnya, kada pernah berhenti, kada pernah stop. Nah ini yang dimaksud, Allah memang kada memerlukan, kada bergantung dengan Nabi Muhammad, tapi sunnatullah, Allah memakai Nabi Muhammad menjadi sebab adanya alam semesta. Allah memakai lading buat menatak daging, bukan bergantung lawan lading. Biar kada ada lading kawai, Tuhan memagat daging, cuma Allah memakai. Nah barang siapa menggunakan lading berselawat dulu baru menatak daging, berarti itu kunci kode benda alam semesta. Maka amalakanlah salawat, karena salawat ini kode kunci alam semesta. Ikam hendak menurunkan hujan, mau menyetop hujan, mau mendatangkan rezeki, mau lancar urusan, semua kode kuncinya hanya satu, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah kami dukung, kau tambahi rahmat kepada kekasihmu. Bila Allah sudah menambahi, ya jadi segala apapun yang kita kehendaki, segala apapun yang kita urus. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memahamkan kita sebentar. Besok kita ulang lagi masalah gawian ini supaya mantap, supaya yakin, supaya kuat keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Subhanallah ya Allah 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 ilahi lastul firdausi ahla wala aqwa فهبني توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهبني توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم إلهي
لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي فإنك غافر الذنب العظيم يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى كرم محمد بشر وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر محمد بشر وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر محمد بشر وليس كالبشر بل هو ياقوتة والناس كالحجر آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وتقبل اللهم عمنا من الخيرات بفضل إلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات وصلى الله برسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وصلهم وفرهم الأرواح النزير ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم أوصل اللهم وذلك من ذلك وجعلنا لهم من النار فكك لهم من النار والشراء لهم من النار وإذقا لهم من النار ونجاة لكم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير سمع نبينا والصديقين والشهداء والصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.